Noj qab nyob zoo rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa Hmoob txhua leej txhua tug, zoo sab kws muaj lub caij nyoog nuav rov lug ntsib peb cov nam txiv kwv tij neej tsaa sawv dlawg. Es vaam hab coj sab tas mej yuav ntsib txuj kev noj qab nyob zoo hab yuav qee caij qee nyoog lug koom kuv thaum pib mus rau thaum xaus hab. Nyob rau dlaim video ntawm no no ces yog kuv yuav rov qaab lug teb cov lug nuav rua Xub Khaab, cov lug kws Xub Khaab tau has tuaj rau kuv. Es caw mej cov nam cov txiv cov phooj ywg sawv dlawg koom kuv thaum pib mus txug thaum xaus, es mej sawv dlawg txhaj le nkaag sab to taub has tas nwg cov lug nwg has le caag tuaj hab kuv teb le caag rov qaab rau nwg. Yog mej lug noog lawm txhob nov qaab, comment rau qaab lawv le koj pum. Yog koj pum has tas leej twg has yog dluab los yeej meem sau ntawd le qhov kws koj pum, tsis has koj yog ib tug ntseeg Vaajtswv hab tug tsis ntseeg Vaajtswv xij, yeej meem sau ntawd comment rau qaab le kws koj pum na. Dlhau le ntawd yog mej cov kws nyav nyuag lug tshab no los mej paab subscribe rau kuv es thaum kuv tso kuv dlaim video tawm tshab mej txhaj le yog cov kws pum. Yog koj nyam kuv cov video hab no los tsaa taub teg pub rau kuv hab es ua tsaug ntau rau koj. Ua ntej kws peb yuav lug moog noog Xub Khaab cov lug hab yuav teb Xub Khaab cov lug no ces ca kuv thaam ib nqai xub thawj nuav rau Xub Khaab tsuas. Ntawm Xub Khaab cov lug kws kuv yuav tsis muab tso rau peb sawv dlawg noog rau qhov nwg has ntau ntau heev nyob rau nwg txhua dlaim video. Mas nwg has feem ntau mas nwg has lu lug kws has tas tsis muaj Vaajtswv ib zag le, rau qhov nwg kuas kuv thaij dluab Vaajtswv nrug kuv ua ke no na yom. Es kuv has rau nwg has tas Vaajtswv tsis zoo le peb xaav, Vaajtswv tsis zoo le kws koj xaav has tas o nyob tod nyob peg nyob nraag es thaij tau dluab. Vaajtswv tsis zoo le ntawd. Es yog tseem thaij tau dluab Vaajtswv hab ces txhais tau tas Vaajtswv tsis muaj qaab hau, Vaajtswv tsis muaj peev xwm, Vaajtswv tsis muaj hwj chim, es txhaj le thaij tau dluab Vaajtswv. Es Vaajtswv tsis zoo le kws peb xaav. Ces thaum kuv has le nuav rau Xub Khaab no ces Xub Khaab tuaj has tas yog le hov ces yeej tsis muaj Vaajtswv le, tsis muaj Vaajtswv nyob rau lub nplaj teb ntawm nuav le. Ces yog le ntawd nub nuav kuv teb koj thawj lu lug yog lu lug kws koj has tas tsis muaj Vaajtswv le no yom. Yog le kuv nug koj, ncu ntsoov tuaj teb kuv, kuv nug koj has tas, kuv nug koj has tas, yog koj has tas tsis muaj Vaajtswv le, ua le koj puas ntseeg has tas muaj dlaab hab los tsis muaj? Huv lub nplaj teb no muaj dlaab hab los tsis muaj na? Kuv tsis tham ntau qhov no, koj ca thaum koj tuaj teb tom ntej no mas ncu ntsoov teb rau kuv has tas koj puas ntseeg has tas muaj dlaab los tsis ntseeg no xwb. Yog koj ntseeg has tas muaj dlaab no ces koj has tas koj ntseeg has tas muaj dlaab. Tab sis yog koj ntseeg has tas tsis muaj dlaab no ces koj yeej meem has tas koj ntseeg has tas tsis muaj dlaab. Tab sis yog koj ntseeg has tas tsis muaj dlaab no mas koj yuav tsum Nplog has tas อธิบาย lossis Thaib has tas อธิบาย no yom, txhais tau tas koj yuav tsum qha tau has tas yog vim le caag koj txhaj ntseeg has tas tsis muaj dlaab no na. Mas koj yuav tsum 證明 tau has tas vim le caag txhaj tsis muaj dlaab no, yog koj has tas tsis muaj dlaab na yom. Yog koj has tas muaj dlaab no ces koj teb tas muaj dlaab no ces tag. Tab sis yog koj has tas tsis muaj dlaab no ces koj yuav tsum qha tau has tas vim le caag txhaj tsis muaj dlaab, vim le caag koj txhaj ntseeg has tas tsis muaj dlaab no na. Ces koj tuaj teb qhov no na, qhov lug thib ib os. Qhov lug nug thib ob, kuv nug koj mas kuv nug has tas yog koj has tas tsis muaj Vaajtswv le, ua le qhov kws lub nplaj teb nuav txawj tsaus ntuj hab txawj pum kev yog leej twg ua? Qhov kws txawj tshav ntuj, txawj lug nag, koj saib mas lub ntuj mas huab tsaus nti dlub ncab, tab sis tuab plag xyov cov huab ho mus nkaum twg taag lawm, ua ntuj ntsuab xab tuaj lawm hab. Tej mo koj saib hnub qub puv ntuj le, ntuj ntsuab xab le, hnub qub lab vog le, tuab plag ntshis xwb, tsaus ntuj nti, nag nrov zuag. Tej nuav yog leej twg ua? Yog koj tas tsis muaj Vaajtswv no tej nuav leej twg ua? Lub nplaj teb ntawm nuav txhob tsaav yaam tsaj, nyag muaj nyag hom, nyag muaj nyag yaam le, koj tsis txuam kuv tsis txuam koj le. Tej xyoob tej ntoo, tej kaab tej ntsaum txhua yaam nyag muaj nyag yaam le. Nyag ua neej raws nyag yaam, nyag tawg paaj txi txiv raws nyag yaam, nwg nyag tawg paaj txi txiv raws nyag phaum le. Tsis tau txug caij nwg yeej tsis tawg paaj, nwg yeej tsis txi txiv le. Mas yog li ntawd, cov nuav ne, leej twg yog tug ua cov nuav? Koj tuaj qha rau peb na. Yog koj has tas tsis muaj Vaajtswv le, ces koj tuaj qha rau peb tas txhua tsav yaam, tsis has ntuj tshaav ntuj nag, kaj ntug tsaus ntuj, hnub tuaj hnub poob, hli xab hli nqeg, naag lug tshaav ntuj, me kaab me ntsaum, nroj tsuag xyoob ntoo txhua yaam, cov nuav leej twg yog tug tsim? Yog koj tas tsis muaj Vaajtswv le, koj tuaj teb saib cov nuav yog leej twg yog tug tsim. Ncu ntsoov, ncu ntsoov tuaj teb os. Ces ntxiv ntawm no peb noog Xub Khaab cov lug, es kuv mam li teb nws txuas mus ntxiv na. Tseem dab Vaajtswv yog vim kom naj nub ib tug tuab neeg twg qha Vaajtswv txuj hmoo zoo qha qhov zoo, yuav mus qha ntuj teb hmo na vam thiab xyoo, yuav mus qha haav zoov haav tsuag na vam thiab xyoo. Qhov no yog ib qho kws kev phem kev qas lossis yog kev ua tub saab qha ywm haiv neeg yuav rov qaab lug ua kev phem kev qas, ntxeev sab rua ywm lub teb lub chaw, ntxeev sab rua ywm haiv neeg. Yog koj paub has tas kuv tug tsis muaj peev xwm, ua cas koj moog tos txuj kev ntseeg dab Vaajtswv yog vim kom naj nub rov qaab lug rhuav na vam thiab xyoo na. Yog tsis muaj peev xwm ces koj lawm ntsag tu li xwb. Yog, tab sis mas koj moog ntseeg koj tus dab Vaajtswv yog vim koj lawm, koj tsuas muab nws tso lug ntoo saum koj xwb qwb xwb na. Koj tawm rov qaab lug rhuav Hmoob qub kab leej kev cai, rhuav puj rhuav yawg xwb na vam thiab xyoo na. Txhais tau tas puj yawg Hmoob qub kab leej kev cai muaj hwj chim muaj kuab, koj txhaj li ntshai lwj ntshai lam na, koj txhaj li rov tawg tuam ntuj zoo li koj rhuav Hmoob qub kab leej kev cai no na vam thiab xyoo na na. Kom koj nkaag sab zoo li ntawd lawm yawm. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, peb tub noog Xub Khaab qhov lus taag lawm. Es Xub Khaab, kuv ntseeg tas koj yeej nov koj qhov lus kws kuv muab tso rau peb suav dlawg noog hab yom. Nyob rau koj qhov lus kws koj has ntawm nuav mas kuv muab ob lu lug teb koj na. Lu lug thib ib ces koj has tas ib tug tuab neeg kws qha Vaajtswv txuj moo zoo, es yog qha yaam zoo no ua cas yuav mus qha tom haav zoov, es yuav mus qha tsaus ntuj nti, ntuj teb taag mo mam qha. Ntawm lu lug nuav mas kuv xaav kuas koj muab pov thawj has tas yog vim le caag koj has lu lug nuav no na. Qhov kuv has le nuav mas koj has tas ib tug kws qha Vaajtswv txuj moo zoo, qha Vaajtswv zaaj, es ua caag tsis qha nruab nub, es ho qha mo ntuj lossis ua caag tseem pheej mus qha tom haav zoov, qha ntuj teb taag mo xwb. Qhov kws qha ntuj teb taag mo le nuav ces txhais tau has tas yog qha ua kev phem kev qas, qha ua nkauj ua nraug, qha ua phem xwb, qha ua lwj ua lam xwb es txhaj le mus qha ntuj teb taag mo, hab txhaj le qha tom haav zoov xwb no na yom. Koj muab pov thawj tau le caag mas? Yog caag koj has le nuav mas? Raws le kuv no mas kuv to taub le nuav na Xub Khaab na, kuv thaam kuv qhov tuaj. Es koj qhov no ces koj mam tuaj teb rau peb na, tab sis kuv thaam le qhov kuv pum na. Qhov kuv pum no mas peb cov ntseeg Vaajtswv mas koj txawm qha nruab nub los tau, qha mo ntuj los tau, taug kev xwb los qha taug kev los tau le, ob leeg caij tsheb ua ke kuv qha los tau le. Txawm yog nruab nub nruab nrig le los kuv yeej qha tau le, mo ntuj qha tau le, qhov twg los qha tau le, lub sij hawm twg los ncaaj qhov twg qha tau le no na. Tab sis mej cov teev dlaab na, mas 100 tauj 100 le na, 100% le na, mej yeej qha thaum tsaus ntuj hab yeej qha tom haav zoov no. Koj puas ntseeg li ntawd? Koj puas pum li kuv pum mas? Muaj qee yaam mej kuj qha tau nruab nub hab, tab sis cov luj luj cov tseem tseem ceeb lawm, xws li zaaj taw kev lawm, mas yuav tsum moog tom haav zoov, yuav tsum mus txav kaav tsawb rua es qha taw kaav tsawb. Yuav tsum qha thaum kws tuab neeg pw ntsag taag, los yog yuav tsum mus rua tej thaaj chaw kws tsis muaj leej twg li, yug ob tug, tug qha yug hab yug nkaus xwb. Ho tsis le ces muaj lwm tug ces tsaam muab lwm tug xa mus dlaab teb hab. mas mej txhaj le kawm thaum ib taag mo. Moob txhaj muaj lug has tas lug lug tub ces muab ntsaws rua qaab hub lawm. Lug lug tseeb ces muab ntsaws rua qaab phaaj yeeb lawm. Ces yuav tsum yuav cawv ntau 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 mus rua nwg haus ces haus cawv ces thaum tuab neeg pw ntsag taag lawm ces tub tau cawv lawm ces mam li qha, qha ob lus ces yawg tub pw hab lauj no xwb. Ho yog tug kws nyam yeeb ces yuav yeeb mus rua haus ces ho yeeb zus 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 lub phaaj yeeb hov mas puj tub nyuag pw ntsag taag mas mam le qha, haus yeeb kuj yees mas mam qha. Tseeb tseeb los qhov no mas tsi cuav le lawm, tseeb tseeb 100% le lawm. Kuv tsi yog has le xev tswv yim os, cov nuav mas yeej yog cov kuv pum kag ntawm qhov muag. Yeej yog ntuj teb taag mo tsheej taag mo es cov nyuas tub tsaug zug taag lawm mas mam le tas, Chim nuav ces qha los lauj. No ces qha ob nqai peb nqai ces yog lig theev ib taag mo ces mus su lwm mo tsuav. Lwm mo ces rov qaab yuav ib pob yeeb tuaj rua ob leeg haus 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 ces zus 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 suav dlawg pw ntsag taag ces mam li qha. Qha le hov yog le caag? Yog has le koj has los? Txhais le koj txhais los? Koj has tas qha Vaajtswv zaaj qha yaam zoo no es cas mus qha tsaus ntuj, es cas mus qha tom tej haav zoov? Cov ntseeg tsi qha tsaus ntuj tsi qha tom haav zoov. Nruab nub mo ntuj thaum twg qha thaum twg los tau na, cov ntseeg tsi qha le ntawd. Tab sis mej cov tsi ntseeg mas yeej qha tom haav zoov, hab yeej qha tsaus ntuj ib taag mo xwb no na. Es koj has tas yog qha tom haav zoov hab qha tsaus ntuj hov ces yog qha kev phem kev qas, qha kuas rov qaab lug ua phem rua yus cov tuab neeg, rov qaab lug dlaag noj dlaag haus rua yus, ntxag noj ntxag qhe yus tsaav tuab neeg xwb es txhaj le mus qha le hov. Puas yog? Puas yog koj cov yawm kws qha koj qha le hov na? Peb cov ntseeg Vaajtswv tsi qha le hov. Vim peb mas peb tsi kawm thaum ib taag mo, peb mas peb tsi mus kawm tom haav zoov, peb kawm muaj tsev kawm, muaj xib fwb qha, qha thaum nruab nub, qha muaj ntaub muaj ntawv, tej nam phau ntawv tuab npaum le no. Yog koj xav nyeem kuv muab tau rua koj nyeem. Peb tsi qha dlub tswv yim le. Tab sis mej cov mas txhaj tseem tseem yog cov kws qha thaum ib taag mo, hab txhaj tseem tseem yog cov kws qha tom haav zoov. Es koj tas qha tom haav zoov hab qha thaum ib taag mo ces yog qha dlaag noj dlaag haus hab qha mus ua phem rua yus tsaav tuab neeg, ntxag noj ntxag qhe yus tsaav tuab neeg xwb. Puas yog a? Mej kawm thaum ib taag mo hab mej kawm tom haav zoov xwb ntshe mej yeej ntxag noj ntxag haus xwb tag os xwb khaab os. Es nub nua ntshe dlaab qheb qhov ncauj koj tuaj has cov lus tseeb lauj. Mej txhaj kawm thaum ib taag mo, mej txhaj le mus kawm tom haav zoov. Ces yog no nub nua koj has tas yog kawm thaum ib taag mo hab kawm tom haav zoov no ces yeej yog qha ua phem, qha ua neeg phem, ntxag noj ntxag haus, dlaag noj dlaag haus ntawm yus tsaav tuab neeg xwb. No ces tseeb lawm, ces yog le no ces mej yeej yog paab hov lawm. Kuv tsi tau pum cov ntseeg Vaajtswv yuav nyag qha thaum ib taag mo, tab sis kuv pum mej cov coj dlaab mas yeej qha thaum ib taag mo ntag na. Yeej mus kawm tom haav zoov ntag na. Mej cov mas txhaj yog le hov na. Ces yus rov qaab muab yus zaaj qha rua luas xwb tag na. Dlua li ntawd lub ntsab lug thib ob nyob huv koj qhov lug na, mas koj has tas yog mej tug dlaab tug qhua hov tsi muaj fwj chim, ces peb tub moog ntsag tu lawm, peb tub tsi rov lug qha mej lawm, peb tub tsi rov qaab lug has tug mej txuj kev dlaab kev qhua hov lawm. Kuas tub yog vim mej txuj kev dlaab kev qhua muaj muaj fwj chim le, tseem tseem ceeb le, zoo zoo le, peb txhaj le pheej rov qaab lug tawm tsaam, pheej rov qaab lug has. Koj has le hov na. Qhov kws koj has le nuav no mas yog vim rua qhov has tas koj tuaj has koj dlaim video taag lug na, ces koj has tas muab koj hab kuv wb piv le wb yog ob tug tuab neeg tub saab los yog wb wb yog ob tug tuab neeg kws ua luam txhum cai no mas yom, wb yog ob tug tuab neeg txhum no mas. Ces wb ntshai ntshai nom tswv li ces thaum twg wb hnov hlo tas ub, koom as tuaj lauj, tub ceev xwm tuaj ntes lauj no yom. Ces wb mas dlha, kuv hlaub kuv cig dlha kws tsis saib qaab le. Ces qhov kws peb mus ntseeg Vaajtswv, es peb cov ntseeg Vaajtswv tuaj ntsaig mej tej thaaj neeb, lawb mej tej dlaab qhua, es dlaab qhua tsiv tsis saib qaab le hov le. Dlaab qhua mas zoo nkaus cov neeg txhum hov. Es thaum kws nov dleev tub ceev xwm lub koob lub npe tas tub ceev xwm tuaj xwb mas tsiv tsis saib qaab le. Peb cov ntseeg tuaj mas dlaab qhua nov dleev mas dlaab qhua saib mas zoo nkaus le hov mas dlaab qhua txhaj le tsiv lawm. Es kuv txhaj has rau koj tas ne, yog koj has le nuav ces txhais tau has tas cov ntseeg Vaajtswv yeej tuaj ces zoo li tub ceev xwm, ho mej cov dlaab qhua ces zoo nkaus li cov neeg txhum. Kuv txhaj has le hov rau koj na. Qhov kuv has le hov mas tsis yog kuv has rau koj, tab sis vim koj yeej has le hov ces kuv has kuam meej lawv li koj cov lug xwb no na. Ces koj txhaj le tuaj has nqaij lug nuav ces koj txhaj le tas, tsis yog, qhov koj has le hov mas tsis yog. Tab sis mas yog has tas mej puj koob yawm txwv los yog mej cov dlaab qhua hov tsis muaj hwj chim ces peb moog peb yeej moog ntsag tu lawm, es peb tseem rov qaab lug tawm tsaam mej hab ces yog peb tub yog mej le muaj muaj hwj chim es peb le rov qaab lug has mej. Tab sis tag tag mas nws tsis yog li ntawd xwb kab. Tag tag ces peb yeej paub has tas yog peb tuaj, peb cov ntseeg tuaj lawb dlaab na, ces cov dlaab ho tsiv taag lawm. Ces peb yeej paub tas peb tug Vaajtswv kws peb ntseeg yeej muaj hwj chim dlua mej tug dlaab lawm tag. Peb yeej ntseeg li ntawd os. Ces vim li ntawd peb txhaj qha mej has tas ntseeg no ces ntseeg cov kws muaj hwj chim, es txhob mus ntseeg cov tais tais caum na. Ces peb txhaj li pheej tuaj qha mej, kuv tas tug hov tub paab tsis los yug ne, luag tuaj xwb tub tsiv ne. Ces tug hov tub paab tsis los yug ne, ntseeg tug kws paab los yug mog. Ces peb txhaj qha mej li hov xwb. Qhov peb tuaj qha mej li hov xwb os. Ho qha txug qhov kws tas caag peb pheej tuaj qha Vaajtswv txuj lug, pheej qha Vaaj Lug Kub rua mej, qha txug Vaajtswv zaaj rua mej. Peb qha rua mej, mej yuav ntseeg hab tsis ntseeg qhov ntawd yog mej num, mej yuav hloov hab tsis hloov qhov ntawd yog mej num. Tab sis peb qhov num peb qha kuas mej nov, mej yuav hloov sab tsis hloov qhov ntawd yog mej dlej num. Ib hnub peb tsis muaj lub txim has tas peb tsis tau qha mej. Qhov tseeb yog qhov hov xwb os, es mej yuav ntseeg hab tsis ntseeg qhov ntawd yog mej dlej num. Peb qhov num yog qhov kws peb yuav tsum qha xwb xwb le. Es koj twb pum tau has tas mej cov dlaab qhua hov na, ntshai cov ntseeg Vaajtswv ib yaam le kws tug neeg txhum ntshai tub ceev xwm. Koj twb pum li hov lawm ces nws tseeb li hov lawm, tsis muaj lwm qhov tseeb tshaaj qhov ntawd os, yeej tseeb tseeb li hov na. Es yog koj rov qaab hloov cov lug nuav no ces ua li kuv has xwb mas tsis muaj dlaab tsi has. Koj tsuas muaj ob kauj ruam kws kuv has xwb. Xws li qhov ib, ces yog koj heev tag ces mus ntsaig thaaj neeb, heev tag ces mus lawb dlaab xwb, saib koj puas heev xwb. Ces qhov no ces koj yeej tsaa chij dlawb li, hnub ib ces koj yeej tsaa chij dlawb li, koj yeej tas dlaab mas ua tsis los li hov tag lauj, yog mus ua li hov mas yeej yuav tsum mag xwb os, ces yog hov ces koj tsis ua, koj tsis ua qhov hov, ces qhov no los koj tsis ua. Tab sis cov ntseeg mus lawb dlaab koj khuv khuv xim heev li, koj pheej tsawm cov ntseeg hab. Kuv txhaj tas yog koj pheej tsawm li hov no ces koj yuav no ces muab xaa tuaj rau koj, koj tas koj tsis yuav hab. Koj paub has tas cov kws xaa tuaj hov mas yog khawv yaaj khawv ywg, yog kev pluj kev tuag, kev swv kev npug xwb mas koj tsis yuav hab. Es yog yus tub tsis yuav yus tub paub tas cov hov yog kev pluj kev tuag. Es yog luag muab ntsaig pov tseg tseem khib yus dlaab tsi na. Yus tub paub has tas cov kws luag muab ntsaig pov tseg ntawd yog khawv yaaj khawv ywg, khawv txwv khawv kug, cov ntawd yog kev pluj kev tuag, kev mob kev ntsaaj. Es yog luag muab xaa tuaj rua yus khaws cai ces yuav ua mob ua ntsaaj, ua pluj ua tuag, ua mob ua nkeeg rua yus no, yus tub paub li hov ne. Es twb yog vim kaw luag dlhau es luag uv tsis taug, luag thev tsis taug, luag txhaj muab ntsaig pov tseg na. Es luag twb tsis tuaj ntsaig yus tus ne, luag ntsaig luag le xwb ne yom, puas yog xub khaj? Ces luag ntsaig luag le xwb ces yus txhob khuv xim, txhob pheej has luag. Ces yog li ntawd ces luag ntseeg luag ntseeg luag. Yog yus pheej khuv khuv xim ces ntshe yog yus khuv xim yus xaav yuav cov ntawd. Kuv txaj tas yog xaav yuav cov ntawd dlhau ces muab diam tsim rau peb leej twg yuav luag ntseeg nyob hauv mus kav tsais koj huv Yia Npaiv koj no ces peb kuam muab puab xib tuaj rau koj na, puab muab xaa tuaj txug ncua koj tsev. Es kuam koj coj teev nrug koj cov qaab vaag tsis tau ib qhov chaw ib lub thaj neeb, ib qhov chaw ib lub thaj neeb. Txhob txaus koj siv na. Ces koj tas qhov no mas yog kev pluj kev tuag, kev swb kev npug xwb koj tsis yuav li hab. Tab sis koj tseem thuam tas peb cov ntseeg mas txuj kev ntseeg Vaajtswv mas tsis leej lawm. Kuv txaj tas tsis leej no ces yog thaum twg muaj yim twg yuav luag ntseeg Vaajtswv ces peb mus lawb dlaab. Es koj yog tus kws ntsaig thaj neej mas yom, yog peb txuj kev ntseeg tsis leej na. Peb mas txawm yog koj tas peb tsis leej no los qhov ntawd yog koj has, tab sis peb lauj thaj neeb tsis ua caag, peb ua txhua yaam tsis ua caag os. Tab sis koj txuj leej leej ne, koj ho tsis kaav lauj thaj neeb no yog caag? Koj tas kuv tsis kaav lauj thaj neeb mas yog lauj mas yeej yuav pum xwb xwb li, mas yog li ntawd mas koj tsis lauj hab. Paub ntshai hab lawm yom. Ces txhais tau tas qhov twg los koj twv tsis tau li lawm. Ces koj txhob li muab nom tswv cov cai coj lug has kuv yom. Koj tas ua li koj mas koj sim muab nom tswv txuj cai lug seb, ua li nom tswv txuj cai nyob nqai twg tshooj twg nqai twg has tas koj muaj cai mus muab luag tej dlaab qhuas ntsaig pov tseg li koj, muaj cai mus lawb dlaab rau luag li koj. Koj rov qaab has li hov, tab sis kuv has rau koj xub khaab na, lu lug no koj has ob peb zag rau kuv, kuv rov tuaj teb koj, ces kuv has rau koj, ntawm nom tswv tsaab cai na, mas nom tswv tsaab cai yeej has meej has tas mọi người có quyền tự do tín ngưỡng về tôn giáo no yom. Ces txhais tau tas txhua tus tuab neeg muaj cai ntseeg. Kev ntseeg, yuav nyam ntseeg hom twg los nyob ntawm yus muaj cai ntseeg no lauj. Ces yog li hov na, yog tsev tuab neeg hov tsis kaam luag ntseeg es kuv ca li tuaj npaj iab tsev tuab neeg hov es kuv ca muab nws dlaab qhuas lawb taag lawv pov tseg taag no mas koj has li koj yog. Tab sis tsev tuab neeg hov tub kaam ntseeg na, es puab tas peb tsis paub ua ces koj yog ib tug kws ua dlua lug lawm ces koj paab peb muab cov hov ntsaig pov tseg. Puab thov kuv ne, puab nyawg kuv ne, kom kuv paab puab cov dlaab lawb pov tseg ne. Es ntawd yog quyền ntawm puab ne, txuj cai nyob puab tswj ne, puab tsev neeg hov ne, puab yeej kuas kuv ua ne, puas yog? Puab yeej kuas kuv ua qhov kev lawb dlaab hov rau puab ne. Ces puab muaj quyền xaiv ntseeg tự do ntawm puab tus kheej ne, ntawm puab tsev neeg ne. Es koj muaj cai can thiệp dab tsi mas xub khaab? Nom tswv txuj cai puas yog has tas tsis pub ntseeg los no, puas yog has li ntawd? Nom tswv txuj cai tas txhua tug muaj cai ntseeg no ne, nom tswv txuj cai twb has li hov ne. Es koj tsis muaj cai tawm tsaam qhov twg nws? Qhov kws kuv lawb dlaab tsis yog kuv yuam, puab yeej kuas kuv ua. Koj yeej tsis muaj cai li os xub khaab os. Qhov kws puab lawb dlaab koj tuaj tawm tsaam puab, koj tuaj npab qab pij li ne rau puab, qhov ntawd yog tim koj, koj txhum cai lawm koj tub tsis paub. Tag tag mas koj yuav tsum tôn trọng puab, yuav tsum saib taug puab no, yuav tsum saib taug puab qhov kws puab mus ntseeg ntawd. Ntawd yog qhov kws puab ntseeg lawm, puab yuav xaiv qhov twg puab xaiv puab, puab ntseeg puab. Ib tug tuab neeg muaj 18 xyoo rov sau lawm nws muaj cai xaiv li nws sab nyam. Yog nws txav txim sab mus ntseeg lawm koj tsis muaj cai txwv na, tab sis koj tseem txuaj txwv hab na. Ces peb txhaj tas yog koj ntshaw npaum hov no ces koj txwv no ces muab cov twj tais hov rau koj qauv mus tsev, koj tsis kaam yuav hab. Tus xub khaab ko mas has mus has lug mas zoo luag koj tshaaj plaws na. Ces kuv tsuas has li hov rau koj xwb xub khaab. Daim video no no ces thaam tso tseg li no es kuv mam teb koj rau lwm daim tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo.